Etsɔ tsi gã aɖe dza le gɛ dukɔ me. Menye tsi vi o. Etsia dza lolo paa menye vi o. Edze egɔme tso ga ɖeka ƒoƒo kɔ va de asi ɖe ga ade me. Etsia dza lolo paa menye vi o. Ta ne miakpɔea, gɔta gã ya ke kpɔm miele le afi ya nye the main gɔta alo gɔta yi ke le gɛdukɔa me tso Mamobi va to Nima to Asalam down va kɔ yi ɖe Adabraka si ke woyɔna be Ɔdɔna alo Ɔdɔ riva. Ta gɔta la nye heya apart from Alajo gɔta ya nye one of the main gɔta eye ne tsi dza etsi tona eme kɔ gena ɖe Ɔdɔna me. Ne miakpɔea erosion a etake place. Elã anyigba paa menye vi o. Elã lɔrimɔ ya ke wodo. Lã gɔta la kɔ ƒu anyi si ke nye tsia dza tsɔ ko. Eva wɔ nenema hã ɖevi ɖetugbivi nyɔnuvi xɔ ƒe enyi yi ke wova kplɔ kɔ tso Togo edzilawo gbɔ kɔ va Ghana medidi abe kɔsiɖa ɖeka enye ya. Etsɔa aleke wòle awɔe aleke mele awɔ o etsi kɔ ɖevi ma ekɔ dzoe. Va de asi ɖe fifia, ame aɖeke menya afi yi ke etsia va gblẽ ɖo o. Etsia xi de gɔta ya me ko ame yawo ke va kplɔ ɖevia kɔ vɛa wonɔ lãgbelãgbe do. Aleke gblɔ ge woala ne dzilawo, aleke mele agblɔ ge na dzilawo o. Ame aɖeke menya va de asi ɖe fifia o. Ne miakpɔea, aƒe aɖe nye ya te ɖe gɔta la to. Ne miakpɔ afi godzi hã, asamoxɔe ma te ɖe gɔta la to. Yi katã emɔ le eme gake alea tsia lã anyigba lã mɔa ma mɔa me. Esusɔ vie ko ake ɖe aƒea ŋu. Etsi ɖeka ya dza nye ya. Biabia nye be ne tsia gadza ke ɖe, aleke wɔ ge wòala? Etsi nalĩ kɔ ƒu anyi nenema? Nu ka ta? Ke wòdzɔ alea ɖe, biabia nye be ameawo ke te ɖe eŋu ɖe, leke wɔm hã wole? Ok, issue ya several times a TV stations geɖe va cover afi ya alo va ɖe video wode ɖe air gake va de asi ɖe fifia naneke mele edzi yim kɔ kukum ɖe enu ya katã ŋu o. Wònye ya kpɔm míele. Etsia elã mɔa paa alo tsia eklɔ anyigba paa menye vi o. Ta nye ma kpɔm míele. Aƒea ma te ɖe afi ya ke wòlã mɔa kɔ se ɖo ye ma. Ta wɔna kae wowɔwɔm kɔ kukum ɖe enu ya ŋu? Ta menye aƒe ya ko o, aƒe eɖe hã nye yi le afii. Ye hã ele danger me. Azɔ hã alia motowo kple ŋuwo azɔ hã hafi ŋuwo megale afi ya tom o gake kɔ ku ɖe ŋu va yi ale ŋuwo va to afia hã va yia eya ekpe ɖe eŋu. Wonye be teƒea nɔ lalam ye wole kpɔm gake woganɔ ŋu kum anɔ moto dom kɔ nɔ edzi tom ya ekpe ɖe eŋu. Wòfia be anyigbae bɔbɔ too much eya ta azɔ ne mielé ŋku ɖe afi mɛ ŋua anyigba akpɔ be anyigba nye eke ɖeɖe sɔŋ. Ke ameawo ke le aƒe ya mea, ne meʋu le aƒe ya me oa, ke enu ya ke ava dzɔa, manye nya vi adzɔ o. Etsia ɖe amewo le teƒe aɖewo hã le gɛ dukɔa me. Egblẽ nu geɖe menye afi ya ko o. Ta afi ya tɔ hã enye ya. Afi ya nye kokomlemle le Aloma godo enye ya kpɔm míele. Azɔ hã ne amewo kplɔ nua alo lɔ gbeɖuɖɔa yi katã ko woava trɔe ɖe gɔta la me. Amewo xe mɔ ne gɔta etsi mekpɔ emɔ le sisim gege ɖe gɔta hã me o. Ta ne míalé ŋku ɖe eŋua nu geɖe ku ɖe enu ya ŋu. Ke ɖeɖe sɔŋ. Ta ameawo ke le aƒe ya mea, ne meŋu le aƒe ya me oa, ke enu ya ke ava dzɔa, manye nya vi adzɔ o. Etsia ɖe amewo le teƒe aɖewo hã le gɛ dukɔa me. Egblẽ nu geɖe menye afi ya ko o. Ta afi ya tɔ hã enye ya. Afi ya nye kokomlemle le Aloma godo enye ya kpɔm míele. Azɔ hã ne amewo kplɔ nua alo lɔ gbeɖuɖɔa yi katã ko woava trɔe ɖe gɔta la me. Amewo xe mɔ ne gɔta etsi mekpɔ emɔ le sisim gege ɖe gɔta hã me o. Ta ne míalé ŋku ɖe eŋua nu geɖe ku ɖe enu ya ŋu. Ame aɖe ate akɔ kotoku alo kplɔ nu bɔla kotoku ava kɔe katã ava kɔ trɔ ɖe gɔta la me. Ame aɖe ate va xɔ bɔla alɔe kɔ tso aƒe aƒewo me akɔe katã va kɔ ɖe gɔta la me. Azɔ wozã kotoku si ke wode eke me kɔ de afi ya gakea etsia ne wobe nu gblẽ ge koa, enu gblẽ ge godoo. Hẽ tasia hema dodom le afi ma etsɔ ƒe tsi ya ke dza eɖee ma. Hẽ still ega sisim tso afia ɖewo. Ta gɔta la, gɔta la lolo paa gakea etsia ne wobe nu gblẽ ge koa enu gblẽ ge. Azɔ mía ŋutɔ amegbetɔ míaƒe tometitri Enumasemase geɖe hã kpe ɖe eŋu ta enu ya katã va le edzi yim alea. Wonye be gbɔtɔ atia abe ale wodzra aƒeme ɖo ate adzra dukɔme ɖo alo adzra gata me ɖo si ke nye be egbe lɔlɔ trɔ ɖe emea, enu ƒe tsitsia nadzɔa anyo gakea meyi nenema o. Ame geɖe hã ne wova yi gazea, gata ya me nɔ ko yina gaze le. Ale be woava ale woava xe fifti pesewas alo one cedi ayi ɖe gaze hã, gata ya me nɔ ko woyina gaze le ale be wolɔna gbeɖuɖɔ ɖe sia ɖe kɔ trɔna ɖe afi ya. Gake biabia nye be alea tsia lã emɔa ŋu lã gata la kɔ kekem ɖe aƒe ya ŋu ɖee. Ewɔ abe last year kura hã míva cover news le afi ya gake hã va ku ɖe eŋu va da asi ɖe egbea ŋua, míese nya ɖeke ya o. Ta nye ya.